Dewch ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod i'th di ac ni yn cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyrdyn plith tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu emyn rhif 282. Ysbryd sanctaidd dyr o'r golau ar dy eiriau di dy hun. 282 gwyn i aros ar ein heistydd. Dwi'n darllened o'r Efengyl yn ôl Luc, penod 24. Dwi'n dechrau darllen adnod 36. Luc 24 ac adnod 36. Ac a hwy yn dywedyd y pethau hyn, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canol hwynt, ac a ddywedodd wrthynt, Tangnefedd i Chwi, Chwythau wedi brawychu ac ofni, a dybiasant weled ohonynt ysbryd. Ac efe ddywedodd wrthynt, paham eich trallodir, a phaham y mae meddyliau yn codi yn eich celonnau, edrychwch fy nwylo am traed. Mae my fi fy hun ydyw. Teimlwch fi a gwelwch cynnes nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y gwelwch fod gennyf fi. Gwedid o ddywedyd hyn, efe a ddangosod iddynt ei ddwylo a'i draed. Ac y hwy eto heb gredu, gan lawenydd, ac yn rhyfeddu, efe a ddywedodd wrthynt, a oes gennych chwi yma ddim bwyd, a hwy aroesant iddo ddarn o bysgodyn wedi'i rostio ac o ddil mel. Yntau ei cymerodd ac ei bwytaodd yn ei gwydd hwynt. Ac efe ddywedodd wrthynt, dyma'r geiriau ddywedais i wrthych, pan oeddem eto gyda chwi, bod yn rhaid cyflawni pob peth a ysgrifennwyd yng nghyfraith Moses, a'r proffwydi, a'r salmau amdana fi. Yna ar agorodd efe ei deall hwynt, fel y deallant yr ysgrythurau, ac efe ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly yr oedd rhaid i Grist ddioddef, a chyfodi o feirw o trydydd dydd, a phregethu ydi feirwch am addeiant pechodau, yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem, ac yr ydych chwi yn dystio o'r pethau hyn. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Duw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch o Dduw am y ffaith bod ffordd wedi hagor, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi darparu ffordd iddo gyflawni'r hyn oll yr oedd yn rhaid ei wneud. Ac ar y diwrnod yma, i ni yn cofio gyda llawenydd, gyda diolchgarwch iddo goncro'r bedd a Satan, ac uffern, iddo ddelio yn pechod,
wrth iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio. Y bydd ein celonnau yn ddyrchafu di gorywch pob enw arall. Y bydd ein mawl o Dduw yn uwch ein cloch nag unrhyw fawl arall fydd yn digwydd yn y byd yn ystod y diwrnod yma. I ni meddwl am yr holl angryduniaeth, i ni meddwl am yr holl grefyddau sydd yn y byd. Yr holl anwybyddu o dy air di, o dy ddydd di, ond o dy fab di yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw i ni yn meddwl iddo fe ddod lawr o'r nef. Ac iddo ei eni yn fabam yma ar y ddeir. Iddo fyw ac i drigo ni'n plith ni. Ac yna iddo weinidogeithi ni ac i ni weld ac i ni ddarllen am y gwirthiau yma. Am y gweithredoedd o ras ac o gariad a thrigaredd a ddangosod. Ond o Dduw, iddo garlamu i'r groes. Ac iddo rhoed ei fywyd trosom ni. Iddo ddioddef dy ddigofaint di yn cael ei dywall arno ef yn ein lle ni. Ac yna i goncro'r cyfan o Dduw, i goncro'r bedd. Iddo atgyfodi o'r bedd. Ac eto o Dduw, mae'r byd yma dal yn ei wrtho, dal yn ei gysau, dal yn ei erlyd. Ac i ni yn gweddio o Dduw, y bydde di'n ein erthu ni. Wrth i ni ganu dy glodyd, y byddwn ni yn dyrchafu dy enw di gorywch pob enw arall. Ac y bydd y bresenoldeb i'w deimlo yma mewn ffordd nad ydyn ni wedi brofi'r blaen, ond hyd yn oed o Dduw nad yw ein cenedl ni wedi brofi'r blaen. Ac i ni yn ddiolchgar fel pobl yma yn ein gwlad fach ni. Am y ffordd yr wyt ti wedi ymweld â ni dros y blynyddoedd. Llawer gwaith wedi dod a bendithio ac yn gweithio'n rymus, yn dod â eneidiau o dywyllwch i oleuni. Ond eto o Dduw i ni wedi crwydro ymhell. Ac nad ydyn ni'n heiddi, ni'n gofyn i ti i drigyrhau wrthyn ni. Y byddi ti'n presenoli dy hun yma yn ein plith, yn ein hoedfa ni yma trwy gydol y dydd, ac lle bynnag mae dy blant ar hyd a lled o wlad, y byddi ti yn agosau at bob un. Ac y byddi ti'n dod â chysur yr efengil i'n heneidiau. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal di. Ter di'n plith tywalt ysbryd ar o'n gweithio yn rymus yn ein plith ni. Gad i ni weld ôl dy law ar waith yn rymus unwaith eto. Tyrd bendithio diogela ni. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni gael ni Emynau 382, Deiad Pechaduriaid Triain yn fynteoedd mawr ynghyd. 382 gwni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r efengil nôl Lyc, pennod 24 ac adnod 36. Lyc 24, adnod 36. Ac a hwy yn dywedyd y pethau hyn, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canol hwynt, ac a ddywedodd wrthynt tangnefedd i Chwi. Nawr, mae hon yn benod cyffroes iawn. Yma cawn ni uchafbwynt yr hyn oll a ddywedwyd y byddai yn digwydd o'r Genesis, yr holl ffordd trwy'r Hen Testament, ac yna trwy gydol bywyd a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist, ni nawr wedi cyrraedd yr uchafbwynt. Yr oedd yr Iesu newydd ei ladd ar y groes, ac nawr yr oedd yr hanes yma am yr atgyfodiad. Does dim un hanes yn yr holl fyd sydd yn dod yn agos at y digwyddiad i ni'n gofio ar ddydd Gwener y Groglith ac yna heddi ar Sul y Pasg. Oedd yn rhyfedd, bore yma yn dod lawr i'r capel. Siwr o fod, yr rheswm am yr ymdeimlad yma oedd achos bod yr awr wedi newid. Ond oedd neb ar y lôn. Fel arfer yn y ddinas yma yng Nghaerdydd, ceir ym mhobman. Yn mynd i dre, neu yn neud rhywbeth, neu gilydd, sicr ddim yn mynd i gapel, ond mae'n brysur ar fore Sul ar y ffordd i'r capel. Yn bore yma, oedd fel bore dolyg. Neb o gwmpas, siwr fod yn nhw dal yn y gwely tybio ni. Yn ymlacio beth yw Sul y Pasg i bobl dwi ddim yn gwybod. Mwyafrif llethol yn ein gwlad ni ddim yn gwybod unrhyw arwydd y cad crefyddol siwr o fod. Ond roedd na rhywbeth gwahanol yn yr awr tybio ni oedd yn neud y gwahaniaeth. Ond oedd yn rhyfedd i feddwl, y diwrnod fwyaf arwydd y cael, dyma oedd yn profi mae Iesu Grist oedd mab Duw, dyma oedd yn profi ei fod wedi concro'r bedd a Satan a phechod, wedi concro'r gyfan, ac i ni'n dathlu yr efengil ar y diwrnod arbennig yma, a tybio ni bod y mwyafrif llethol yn deffro bore yma, falle'n cwrdd ar teulu am rhyw reswm ar Sul y Pasg, dwi'n gwybod beth, falle wyau Pasg. Dyna'r lefel ni wedi cyrraedd yn ein gwlad fach ni. Ond i ni meddwl am y benod yma, mae e mor gyffroes. A ddawodd y byddai'r Iesu yn atgyfodi o'r bedd, dywedwyd yn union yr hyn y daeth i'w wneud. Oedd wedi dweud bod e'n mynd i farw ar y groes, oedd wedi dweud bod e'n mynd i atgyfodi o'r bedd, oedd wedi dweud bod e'n mynd i ddod i ddelio gyda'r dasg, edrychwn ni ar y dasg wythnos diwetha, ac fe nath e'r dasg, a fe lwyddodd yn y dasg, ac fe goncrodd e. Fe ddath ei ddelio ond pechod ni. Fe ddywedodd yn union sut y byddai'n neud hyn. Ac yna ni'n darllen y cyflawniad yma. Dwi'n mynd i darllen rhai adnodau o'r benod, i ddangos chi pa mor gyffroes yw e. Adnodau 2 a 3 o'r benod hon. A hwy a gawsant y maen wedi dreiglo ymaith oddi wrth y bedd. Doedden nhw ddim yn disgwyl y maen, y garreg fawr, fod wedi i dynnu ffwrdd. Amhosib i rwy'n neud yn arbenn i hunan, rhywbeth mor fawr. Doedden nhw sicr ddim yn disgwyl gweld y garreg anferth yma wedi symud o'r bedd. Ond dyna be gawson nhw. Ac wedi iddyn fyned i mewn, eithon nhw mewn, ac ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Na mae hwnna'n brofiad ysgytwol cyffroes yn ddoi hun. Chydig oriau ynghynt yr oedd yr Iesu yno a'r holl atgasedd a chasineb yno yn marw ar y groes. Cael ei dynnu lawr o'r groes a'i roed yn y bedd. A'r disgwyliadau yn anghywir felly, ond dal i fod y disgwyliadau oedd bydde fe dal yn y bedd. Ond yna'n gweld y garreg wedi symud, mynd mewn i'r bedd, a'r bedd yn wag, doedd e ddim na. Allen ni fynd i fanylion o'r hanes, gewch chi ddarllen eich hun, sef amser dyn ni edrych ar pob un manylun sydd yn anhygol yn ddoi hun. Ac yna, y neges gawson nhw wrth ymyl y bedd, gwag, adnod 6 ymlaen, dyma'r neges gawson nhw, nid yw efe yma, ond efe a gyfododd. Cofiwch pa fodd y dywedodd wrthych, ac efe eto yng Galilea. Gan ddywedyd, rhaid yw rhoi mab y dyn yn wylo dynion pechaderus a'i groeshoelio a trydydd dydd atgyfodi. A hwy a gofiasant ei eiriau ef. Cofio nhw, gafon nhw atgoffa o'r geiriau a ddwedwyd ymhell cyn, a nawr maen nhw'n cofio. Mae hwnna siwr fod i ddod â
emosiwn a rhyw deimladau rhyfedd iawn. Ac yna, pan adroddwyd y neges i'r disgyblion, sylwch, mae hwn yn ysgytwol yn ei hun, ni chredant y gwragedd yn dod nôl i ddweud bod yr Iesu ddim na, bod nhw wedi cael neges ei fod wedi atgyfodi o'r bedd, fel yr addawyd, adnod 12. Eith'r Pedr a gododd i fyny ac arredodd at y bedd. Ar ôl clywed, oedden nhw ddim yn credu, ond fe ath Pedr at y bedd, ac wedi ymgrymu, fe ganfu'r llieiniau wedi gosod o'r neilltu ac a aeth ymaith gan ryfeddu rhyngddo ac ef ei hun am y peth a darfiasau. Oedd wedi cael syndod. Mae'n wir, dwi ddim yn y bedd. Ac yna ni'n cael hanes yn y benod hon o'r ddau ar y ffordd i Emmaus. Ac yn reit ddigalon, llawn emosiwn, siom. O'n nhw'n disgwyl pethau mawr yn hwn yr Iesu, ond nawr mae di marw. Achos, ac i chi gallu deall o ran beth oedd yn gyfarwydd, pan mae rhywun yn marw, maen nhw'n marw. Mae'r anadl di mynd. Welwn ni byth mohonyn nhw to. Nawn ni ddim siarad yn nhw to. Ac felly, fel nhw'n teimlo, yn cerdded ar y ffordd i Emmaus, yn llawn tristwch yn meddwl, hwn oedd y Meseia, ac wedi dilyn fel un o'i ddisgyblion ond mae di marw, mae yn y bedd. Ac maen nhw'n ddigalon, ond yna mae'r Iesu atgyfodedig yn ymddangos iddynt. Dyn nhw ddim yn nabod, Dim deall pwy oedd, A mae'r ddau yn adrodd hyn oll a ddigwyddodd i'r Iesu, a'r ffaith iddy'n derbyn y neges ei fod wedi atgyfodi, maen nhw wedi clywed y neges am hyn i gyd, ac eto, dal yn ddigalon a llawn amheuon. A dyma be mae'r Iesu'n dweud wrthyn nhw. Ac fe ddwedodd wrthynt, o yn fydion. A hwyrfrydig o galon i gredu'r holl bethau a ddwedodd y proffwydi. Ond nid oedd rhaid i Grist dioddef y pethau hyn, a myned i mewn i'w ogoniant, a chan ddechrau ar Moses a'r holl proffwydi, fe a sboniodd iddynt yn yr holl ysgrythurau y pethau amdano ei hun. Dyma be mae'r Hen Testament wedi bod yn dweud oedd yn mynd i ddigwydd, mae e wedi digwydd, oedd yr Iesu ei hun yn dweud wrthoch chi. Ond yna wrth i'r Iesu dorri'r bara gyda'r ddau yma, a'i llygaid hwynt a gorwyd, a hwy a'i hadna biantef. Na chi brofiad. Sylweddoli yr un o'n nhw'n siarad ag oedd yr Iesu. Oedd yn fyw chydig oriau ynghynt, yn farw, nôl yn fyw. A'i llygaid hwynt a gorwyd, a hwy a'i hadna biantef, ac fe a ddiflannodd allan o'i golwg hwynt, diflannodd A hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, ond nid oedd hi'n calon ni'n llosgu ynom, trad oedd fe yn ymddiddan a ni ar y ffordd, a thra oedd fe yn agored i ni'r ysgrythur. Roedd na rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Mi roedd na bresenoldeb yna, nhw'n gallu tysyn nhw'n deall e nawr, ond nhw'n deall, hwn yw'r Iesu wedi dod nôl o'r bedd yn fyw. Ac felly, mae nhw'n llawn cyffro yn mynd nôl i Jerusalem at y disgyblion, i ddweud wrthyn nhw am yr hanes o'r hyn oedd wedi digwydd. Ond yna, adnod 34, ni hefyd yn deall, yr oedd yr Iesu wedi cyfarfod a Pedr hefyd. Yna yn dywedyd, yr arglwydd a gyfododd yn wir ac ymddangosodd i Seimon. Felly roedd Seimon hefyd, Seimon Pedr hefyd wedi gweld yr Iesu atgyfodedig. A felly maen nhw gyd nawr mewn stafell. Dyma'r cyd-destun i chi. Mae e mor gyffroes yn dweud. Am gynulliad o bobl. Stafell yn llawn o ddilynwyr yr Iesu. Ond sylwch hwn, nawr, petai modd mesur emosiwn a theimladau a cyffro ac ofn ac ansicrwydd a sicrwydd rowch y cyfan mewn un stafell ac tybiwn ni mi roedd yna. Mi roedd yr ystafell yna'n llawn pob math o deimladau cymysg. Dim ond chydig oriau ynghynt i ni'n sôn amdano. Yr oedden nhw'n gweld yr holl obaith oedd ganddyn nhw yn Iesu Grist i fod y Meseia yn cael ei ladd. Ac nawr, y rhai wedi gweld y bedd, cael y neges, gwirthiol yma i fod yn fyw, ddim yn y bedd, rhai wedi cwrdd ag A maen nhw gyd yn dod nôl ac yn adrodd yr hanes. Nawr dyna yw'r sefyllfa. Dyna'r
dyma y man y digwyddiad i ni'n sôn amdano yn y testyn yma. Yn yr ystafell honno yn Jerusalem, y disgyblion yno yn siarad gyda'i gilydd. Falle ar draws I gilydd, dwi ddim yn gwybod. Tybiwn ni fod yna sgwrs un yn siarad a pawb yn gwrando, wedyn ni hwnna yn mynd fel mae'n digwydd ambell waith. A pawb yn siarad ymlaeth I gilydd. Un ar draws y llall, wedyn rhywun arall, a pob math o deimlad yn digwydd. Dyma'r stafell nawr. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar gras yr Iesu, yn ail presenoldeb yr Iesu, ac yn drydydd cysur yr Iesu. Wel, yn gyntaf gras yr Iesu, achos dyna ble'r oedd ei ddilynwyr wedi ymgynnull yn Jerusalem, y gwragedd, cofiwch, oedd wedi bod at y beth, yr apostolion, y ddau oedd ar y ffordd I Emmaus ac yr ai eraill, adnod 36, a dyma ni wedi cyrraedd. Ac a hwy yn dywedyd y pethau hyn, maen nhw'n siarad am yr holl beth, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canol hwynt, ac a ddywedodd wrthynt, Tangnefedd I Chwi. Wrth iddynt adrodd yr hyn oll oedd wedi digwydd, rhywsut, dydyn ni ddim yn gwybod sut, ymddangosodd yr Iesu yn ei plith, yn wirthiol felly. Yr oedd hwn wedi ymddangos yn y canol. O'r cyn symud ymlaen, at man pethau eraill am y darn, mae rhaid ystyried fan hyn, gras yr Iesu yn dod at rai fel hyn. Rhaid meddwl am gras yr Iesu. Y nifer o'r rhai oedd yno, ystyriwch hwn, y nifer yma y dilynwyr, ond rhai oedd wedi cefnu ar yr Iesu. Ar yr adeg pan roedd yr arglwydd Iesu Grist, pan roedd mewn angen, pan y wyneba'r fath erledigedd, a ar yr eiliad, allech chi ddweud, o ran ein golwg ni, o ran ein golwg ddynol ni, wrth I ni edrych ar y sefyllfa, wrth gwrs mae'r darlun llawn ac ni'n gallu gweld rhagluniaeth fawr y nef, ond o ran y disgyblion, rhain oedd y rhain oedd wedi siomi'r Iesu. Ar yr adeg fwyaf, ond nhw wedi dilyn trwy weinidogaeth ond nawr, pan oedd e'n mynd ar y groes, ac pan oedd yr holl digwyddiadau yn arwain I fyny at y groes, pan oedd e'n gwynebu'r fath erledigedd, y fath gysineb, pan oedd yr Iesu ar fin cyflawni'r hyn a ddath i'w wneud. Sef dyma oedd y dasg. Dyma oedd wedi bod yn paratoi nhw ar ei cyfer. Pan y byddai'n wynebu ei dad yn troi gefn arno, a'i gosbi am ein pechodau ni ac am pechodau'r rhai oedd yn yr ystafell, pan y byddai'r un drwg, dyma beth sydd yn anhygol, mi fydda yna bresenoldeb dieflig yno hefyd. Pan y byddai'r un drwg a'i angylion dieflig yn taflu picellau tanllyd tuag at yr Iesu. Yno ar y groes, ar unigrwydd, yn arwain at y groes ac yno ar y groes, ac yna presenoldeb yr un drwg yn taflu'r holl bigellau tanllyd yma. Ac yna gwybu yr Iesu disgyblion gefnu arno. Ei adael ar ben ei hun. Yr oedd na rai yna wedi torri ei haddewidion iddo, profesant, y byddant yn barod marw dros ei ffydd. Yn rhwydd iawn dweud bod chi'n bodlon marw dros y ffydd, ond pam yn dod yn amser I farw dros y ffydd, dyw'r broffes ddim cweit mor gadar nag yw. Ac yn nhw mor driw i'r arglwydd Iesu Grist, mor ffyddlon iddo fe, ac eto gyd pan dath e'r amser, roedden nhw wedi torri addewidion, gwadodd Pedr 2 gwaith I fod yn nabod yr Iesu hyd yn oed. I ni ddim yn feirniadol o Pedr fan hyn, achos tybiwn ni, byddwn ni wedi gwadu fe siwr fod 6 o weithiau. 100 o weithiau tybiwn ni, pedair achlysur wedi bod yn ddigonol. Felly ni ddim yn feirniadol o Pedr, ond dyna beth oedd Pedr wedi wneud. Hwn oedd y mor gadarn, 2 gwaith wedi gwadu fod yn nabod yr Iesu hyd yn oed. Ac am loes oedd hyn, am frifo'r Iesu, I adael I farw ar ben ei hun. Ynghyd â hyn oll, allech chi ychwanegu at hyn, y criw oedd yn yr ystafell yma.
yr oedd yr anghrediniaeth am ei atgyfodiad e. Iddo ddweud wrthynt mai dyna oedd e'n mynd i'w wneud. Doedden nhw ddim yn credu cyn yn iawn bod e'n mynd i ddod nôl. Doedden nhw'n disgwyliadau ganddyn nhw, ac ar ôl clywed am y peth, doedden nhw dal ddim yn credu'r peth. Ond dal yn cwestiynu'r peth. Yn sicr nid oeddent yn heiddi y fath gariad a thrigaredd gan yr Iesu pan iddo ymddangos yn ddisymwth yn yr ystafell. Doedden nhw ddim yn heiddi yr ymddangosiad yma, achos o'n nhw wedi cefnu ar yr Iesu. Gai ofyn, oes yna rai yma heddi nes sydd yn gwrando sydd yn teimlo nad oes heiddiant iddynt hwy. Dwi'n credu trwy ragluniaeth Duw mae'n gallu peri fi'n a rai yn dod i oedfa neu'n gwrando ar oedfa ar ôl efallai, yn dod gyda'r ymdeimlad o anobaith a'r diffyg heiddiant ac yn meddwl fel rhain dwi ddim yn heiddi i'r Iesu i fod yn drigarog i fi. Wrth gwrs, ni'n gwybod fewn cymdeithas ac o'n sicr o fewn byd crefydd, mae yna lot o falchder. Dyn nhw ddim yn meddwl dim byd o'r fath bod nhw ddim yn heiddi. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n heiddi popeth. Wrth gwrs, dyn nhw'n mynd deall dim byd, nag un. So nhw wedi dod yn agos at yr Efengil. Os ych chi'n meddwl bod ganddoch chi heiddiant, chi ddim wedi deall dim. Ond mae yna rai yn dod, a maen nhw yn teimlo, dyna yw'r broses o dod yn Gristion, allwch chi ddweud. Yw'r ymwybyddiaeth, dydw i ddim yn heiddi bod yn Gristion, dydw i ddim yn heiddi gwrandawiad. Dwi ddim yn heiddi i'r Iesu i roi unrhyw amser o gwbl i fi. Na'r dyna sydd mor bwysig, a dyma falle bod yna rai yn sylweddoli hynny, achos be ni'n gweld fan hyn, doedd rhai ddim yn heiddi yr Iesu fod mor garedig iddyn nhw. Dwi ddim yn dod mewn i'r stafell ac yn rhoi stŵr iddyn nhw am ei anghrediniaeth, mae'n dod a mae'n garedig iddyn nhw. Ac efallai bod yna rhywun sy'n gwrando sydd ddim yn teimlo heiddiant. Efallai rhai, fel i ni'n gwybod, sydd wedi magu ynghlyw'r yr Efengil. Ond efallai wedi hen droi cefn. Ond allech chi ddychmygu hwn wir yn broblem. Mae hwn yn broblem i unrhyw un sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol a sydd ddim wedi dod i gredi tra'n blentyn yn person ifanc efallai. Falle ni harddegau yn meddwl beth am yr holl flynyddoedd yna nes i glywed yr Efengil a wrthodes i fe. O'n i ddim yn gwrando. Doedd dim diddordeb dy fi. O'n i eisiau mynd gyda fy ffrindiau. Beth am rai barhaodd ar hynny yn eu hugeiniau? Wrth nhw cyrraedd y 30au, 40au, 50au, 60au, 70au, efallai wedi magu ynghyw yr Efengil, ond wedi troi cefn, wedi ymwrthod yr Efengil, a blynyddoedd wedi mynd heibio, falle wedi byw hefyd bywyd gwbl afradlon. Doedden nhw ddim yn ymwadu'r hunan o unrhyw beth, hynny yw pob pleser oedd yn y byd, fe wnaethon nhw fwynhau bob un chwant y cnawd. Falle rhai sydd wedi caniatáu ei hun i fwynhau ar ôl falle magwraeth o goffo deffro'n gynnar ar bore Sul. Bob bore Sul. A goffo gwisgo dillad smart. Dwi'n ddim mor gyfarwydd yn yr oes hon, mae mor dris yn dweud. Gwisgo'n smart i dod i'r capel. A ddim rhoi teledu mlaen. A mynd i'r car a'r embaras o cario Beibl i'r capel. A gwisgo'n daclus. Os ym eisiau neb o'r ysgol gweld ni, os eisiau ffrindiau gweld ni'n gwisgo siwt, gwisgo Cris a Tei, cario Beibl. Sa'n eisiau nhw'n meddwl bod ni'n od. Ac yna mae'r eiliad yn dod, bore Sul cyntaf, chi wedi dweud, dwi ddim yn dod i'r cwrdd dim mwy, ac yn gadael i'r cloc larwm gani am 11, 12, ac yna deffro, a mae yna gêm lan am 3 o'r gloch, ac i chi'n gwylio'r gêm, ac yna paratoi ar gyfer bore gwaith, y bore canlynol. Ac mor hyfryd yw e, gallu deffro ar bore Sul, ddim yn goffo mynd i'r capel, ddim yn goffo wneud pidio gwylio dim byd, gallu wneud beth dwi'n moyn, mae mor gyffroes yn diwedd, gallu cael dydd Sadwrn yr ail. Bob wythnos, chi wedi cael 2 ddydd Sadwrn, un ar ôl y llall. Mae'n hyfryd yn diwedd. A gwneud hwn am flwyddyn, 10 20 mlynedd, 30 mlynedd. Wedi torri'r sabodd. Diwrnod i beidio meddwl am Dduw ar Efengil. Os na rai
efallai nawr yn dechrau teimlo yr eogrwydd o fywyd cyfan yn byw yn afradlon, ac felly does dim heiddiant i fi. Wrth gwrs does dim heiddiant i chi. Bydde braidd yn od i chi feddwl bod heiddiant i chi ddod at Gris ac i Gris ddod at chi pan i chi wedi troi cefn arno. Ond dyma yw'r peth. Does dim heiddiant i dim un ohono ni. Ni gyd yn yr un cwch. Does dim heiddiant i dim un ohono ni. Felly os yna rhaid i wneud am ddegawd, rhaid i wneud am bywyd cyfan. Does dim gwahaniaeth, does dim heiddiant i neb. Ond gai ofyn yn os na rai sydd yn meddwl nad oes heiddiant i chi, ac os i chi meddwl felly gwrandewch ymlaen, achos dyma beth sydd yn anhygoel am y darn yma. Doedd y dilynwyr, roedden nhw o bawb, ddylen nhw fod i bod yn ffyddlon i'r Iesu, ond doedden nhw ddim, a fydden ni ddim siŵr o fod hefyd. Rhai oedd wedi adael lawr, ond dyma i chi gras yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddath atyn nhw yn syth. Doedd dim fawr oriau wedi gweld sawl un cyn hynny, ac nawr mae'n dod i'w plith nhw, i'w canol nhw, ac yn dweud, dwi wedi dod nôl yn fyw, dwi yma, Tangnefedd i chwi, mae yno gyda nhw, mae'n anhygoel ond dwi nhw ddim yn heiddi fe, wrth gwrs nhw ddim yn heiddi fe. Falle bod yna rhai sydd yn gwrando, yn fwy na wedi byw bywyd afradlon. Efallai wedi byw bywyd afradlon, nhw hefyd wedi dadlau'n ffyrnig yn erbyn Iesu Grist ar y fengil ac wedi cablu ei enw. Efallai wedi corddi oddi fewn a chasau popeth amdano. Ac hyd yn oed erlyd y rhai a ddilyn ar Iesu. Tybiwn ni fod na lawer felly. Bod na rhywbeth am yr efengil wedi gwylltio nhw gymaint ei bod nhw'n ei gysau. Falle degawd, 20 mlynedd, hanner canrif di mynd heibio. Ac falle o'r diwedd bod na rhywbeth i digwydd ond i chi ddim yn teimlo'ch heiddiant. Ar ôl i chi wneud be wneithoch chi. Oes yna rai fel hyn sydd yn gwrando? Wel, os oes, cymerwch eich cysuro yma nawr. Mae Iesu Grist yn llawn gras a chariad a thrigaredd at rai nad ydynt yn ei heiddi. Dyna yw holl bwrpas y neges yr efengil. Dyna holl bwrpas neges Iesu Grist. Dyna holl bwrpas bob oedfa ni'n cynnal yma yw dweud hyn. Dyna yw'r neges nad oes angen heiddiant. Dwi ddim yn bosib i chi heiddi'r peth. Ac fe ddath Iesu Grist tuag at rai nad ydynt yn heiddi. Ac felly dewch ato, ceisiwch e. Galwch arno yn ystod yr oedfa. Galwch ar yr arglwydd Iesu Grist yn ystod yr oedfa hyd yn oed. Fe ddath yr Iesu blith rhoi oedd wedi adael ei lawr ar y foment fwyaf pwysig. Ond fe ddath i'w plith nhw. Ac felly mae yna wers fyna, does? Dyna yw neges a gobaith adeg yma o'r flwyddyn pan ni'n cofio Sul y Pasg, yw bod yn dod a drai sydd ddim yn heiddi gwrandawiad. Wel, symud ni ymlaen, presenoldeb yr Iesu. A nod 36 eto, gwrandewch, ac a hwy yn dywedyd y pethau hyn, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canolhwynt, ac a ddywedodd wrthynt Tangnefedd i Chwi. Am eiliad oedd honno. Pan gwelsant yr Iesu yno yn ei plith. Stafell fel dwedes i gynne, llawn emosiwn o bob math, peth angrediniaeth tybiwn ni, dal i fod, sicr siom gyda'r rhai dal i fod, tristwch fod yr Iesu wedi ladd ac nawr yr hanes fod rhai wedi weld yn fyw, yr eogrwydd wedyn ni o beidio credu yr rhai oedd yn dweud bod yn fyw. Felly eogrwydd, angrediniaeth, gobaith falle yw yn wir. Maen nhw wedi weld e. I ni wedi weld e. Ac yr holl drafod yma'n digwydd ar yr un pryd. Ac dyna ble roedd yr Iesu yn ei plith yn wirthiol. Yna roedd yr Iesu atgyfodedig yn ei plith. Adnod 37. Hwythau, allech chi ddychmygu, wedi brawychu ac ofni a dybiasant weled ohonynt ysbryd. Sut bod wedi dod trwy drws? Oedd wedi cau, wedi gloi. Ac efe ddywedodd wrthynt, paham eich trallodir, a phaham y mae meddyliau yn codi yn eich calonau. Yn syth, am bresenoldeb, am eiriau, nid geiriau o gerydd, ond geiriau o gysur ac o gariad.
Sicr ddim geiriau roedden nhw'n heiddi, ond yn syth dath yr Iesu mewn a roi geiriau o gysur iddyn nhw. Yr oedden yn sicr dros y lle o ran emosiwn llawn ofnau. Chi ddychmygu sefyllfa roedd y drws yng Nghai. Pam o'n nhw wedi cloi'r drws? Ond byddwch chi gallu deall pam. Roedd ei harweinwr, yr arglwydd Iesu Grist, newydd cael ei ladd. Oedd yr Rhufeiniaid ar ei ddewon, a fydden nhw ar ôl y dilynwyr yr Iesu nesaf. Os o'n nhw'n fodlon lladd yr Iesu, a fydden nhw eisiau lladd i dilynwyr, ac felly mi fydden nhw'n betrysgar ac yn ofnus am ei bywydau eu hunan. Heb sôn am yr emosiwn a'r siom a'r tristwch a'r galar oedden nhw newydd i brofi, ac felly nhw wedi dod i'r stafell gyda'i gilydd cloi'r drws, rhag ofni rwy'n arall o mewn. Ac yn anghanol yr holl feri a'r trafod, ymddangosod yr Iesu, ac doedden nhw ddim yn deall sut. Ac felly yn syth roedd rhai yn meddwl mae ysbryd oedd e, achos oedd e di marw. Doedden nhw ddim yn deall y sefyllfa. Ond am gariad eto. Dyma i chi, mae yna ras, mae yna gariad trwy hwn i gyd. Mae yna bresenoldeb yr Iesu yma. Ond am gariad, a phrawf a roddodd iddynt, i weld ei gnawd ar marciau a choswyd, a'r ei gnawd o gynlyniad i'r croeshoeliad, dangosodd ei ddwylo. Ar ochr, y traed, bydden nhw wedi gallu gweld, adnod 39, edrychwch fy nwylo am traed, mae my fi fy hun ydyw, teimlwch fi a gwelwch. Gewch chi deimlo, gewch chi weld, fi yw e. A gwelwch, canys nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn, fel y gwelwch fod gennyf fi, ac wedi iddo ddywedyd hyn, fe ddangosod iddynt ei ddwylo a'i draed. Mae'n dangos iddyn nhw. Lle chi ddychmygu sut presenoldeb y dwyfol oedd yno, mab y dyn yno yn ei plith. Ond fe ath e ymhellach hyd yn oed. Drwy fwyta bwyd i brofi iddynt mae ef ydoedd yno yn y cnawd wedi atgyfodi. Ond dyma yw'r hyn i ni'n gweddio amdano. Dyna oedd pwnc ein cyfarfod gweddi diwethaf ni. Tyrd un plith. Ond nid dyna beth i ni'n gofyn bob tro. Achos os nid dyna beth i ni'n gofyn amdano, yna dwi ddim yn wir grefydd nag yw e. Dwi ddim yn Gristnogaeth. Rhyw arferion yw e, rhyw draddodiadau yw e. Ofergoeliaeth mewn sawl crefydd. Croesi bysedd. Gwneud hyn yn y gob. Ond nid dyna beth fydde fe ddim yn grefydd yr hyn ni'n gael yn yr ysgrythyr, ond ni'n gweddi nhw tyrd un plith. I ni'n galw ar yr arglwydd tyrd un plith. Fel yr oedd e yno'n wirthiol, yn yr ystafell gyda'r dilynwyr, doedden nhw ddim yn heiddi fe, ond dyna ble roedd e, ac yn llawn trigaredd a chariad ag adrain, doedd ddim yn ei heiddi fe, ac yna maen nhw'n teimlo presenoldeb mab y dyn ei hun. A dyna beth i ni'n gofyn amdano. Dyma sydd rhaid ei gael. Dyma oedd angen ar y disgyblion nad yn heiddi, cawsant hyn roedd ei hangen. Fe ddath yr Iesu atynt a geiriau o heddwch ac o gysur. A dyna yw angen ein gwlad ni, os fi oedd na adeg erioed. Mi oedd na rhywbeth am y daith bore yma oedd yn ategu'r peth. Mae'r strydoedd yn wag ar sul y Pasg. Gwlad o ddiwygiadau. Neb yn mynd i'r capel. Neb yn sylweddoli bod angen mynd i'r capel. Neb gyda'r awydd i fynd i gapel, a beth sy'n neud e fwy trist, erioed wedi sylwi hynny trwy gydol ei bywydau tybiwn ni. Wedi byw bywyd heb sylweddoli yr angen. Ac os oes angen unrhyw beth arno ni yw hyn, arglwydd turdyn plith fel y gwnes ti i'r rhain oedd yn dilyn ti pryd hynny yn dy siomi di fel i ni yn siomi'r arglwydd, ond dyna sydd ei hangen.
Dyma sydd ei hangen ar ein gwlad, dyma sydd ei hangen ar ein hoedfaw ni, ac o sil i sil, ter dyn plith, gad i ni deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni yn y cwrdd. I ni ddim eisiau dod i'r cwrdd a canu emyn, darllen, gweddio, pregeth, emyn, ffwrdd â ni heb deimlo dy bresenoldeb. Neu beth yn ni'n teimlo'r emosiwn o'r oedd rhain yn ei deimlo yn yr ystafell ac yna mynd oddi yna bydda'r Iesu ddim wedi dod atyn nhw am ddigalon bydden nhw wedi bod. Ond dim dyna beth ddigwyddodd, fe ddath Iesu yn ei ras i'w plith nhw. Ond dyna beth i ni'n gofyn amdano, o ddiw tyr di'n plith, mae'n ormod o wasanaethau wedi bod. Yma yn ein gwlad ni, lle dyw'r arglwydd ddim wedi bod agos i fod yn bresennol yn yr oedfa. Does neb wedi teimlo i agos atro dde. Dyw e ddim wedi dod lawr yn nerth yr ysbryd glân, mae wedi yng Nghymru, ond allan ni bron iawn dweud dim llawer sydd wedi bod ers y dyddiau hynny. Ychydig, mae wedi digwydd o dro i dro, ond dim llawer. Ond dyma sydd ei hangen, tyr dyn plith. Presenola dy hun yn ein plith, yn wirthiol fel yr ymddangosais ymhlith y disgyblion. Tyr dyn wirthiol i'n plith ni fan hyn. Gall fod yn ddisymwth, yn sydyn. Ond nid yna yw diwygiad fel petai ffenest o'r nef yn cael ei hagor ac awel nefolaidd yn llenwi'r lle. Ac i allu dweud mae e yma. Ond nid yna yw ein pwrpas ni. Ond nid yw y gallwn ni ddweud mae e yma wrth i ni ganu yr emynau. Ei fod yn dod i'n plith ni. Wrth i ni weddio, wrth i'r gair cael ei ddarllen, wrth i'r neges cael ei bregethu, ac wrth i'r rai sy'n gwrando, wrando, ac yn gallu dweud, mae e yma, mae e wedi dod i'n plith ni, mae wedi dod i'r stafell, mae wedi dod lawr yn wirthiol, mae wedi llenwi'r lle gyda'i bresenoldeb e, mae deimlad e yma, i ni'n gwybod fod yma. Yr Iesu atgyfodedig, mae e'n fyw, ac i ni gallu dweud mae yma yn ein plith, ond dyna beth i ni'n dyheu amdano. O, ddiw gras o'n tyr di'n plith, dyna dyle fod yn gweddi yn ni. Ond sylwch hwn, dyma sydd angen ar unigolion hefyd, nid yn unig ar ni fel pobl, neu fel eglwysi, neu fel gwlad, yn sicr dyna beth sydd angen, ond mae'n dod lawr hefyd i'r unigolyn. Dyma yw'r angen i'r unigolyn. I'r Iesu bresenoli ei hun ynoch chi. Nid agosau atoch chi trwy waith yr ysbryd glân, ei fod yn curo ar ddrws eich calon. Fod ei lais yn galw arnoch chi. Gai ofyn hyn, oes na rai sydd yn gwrando yn teimlo agosathrwydd yr arglwydd Iesu Grist atoch chi, fod ei bresenoldeb am atoch chi ddim yn ymwybodol unrhyw un arall. Os yw yn bresennol yn y lle neu peidio, ni chi'n gwybod fod yn agos atoch chi, efallai rhywun sy'n gwrando ar y we, sydd wedi fod yn afradlon sawl degawd bellach efallai, ac yn teimlo ar ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, ond yn teimlo, dwi ddim yn heiddi yr arglwydd Iesu Grist dod yma. Ond rhywsut, chi'n dweud, dwi'n teimlo ei bresenoldeb e, ond dwi ddim yn heiddi fe. Ond dyna'r neges o lawenydd a gobaith yr efengil yw hyn, a trai fel chi sydd ddim yn heiddi fe, dath Iesu Grist. Ac felly gai ofyn i chi, ydych chi'n teimlo i bresenoldeb? Ydych chi'n teimlo fe'n curo ar ddrws eich calon? Fel dywed yr emynydd, mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi. Ydych chi wedi teimlo hynny? Mae'n digwydd. Mae pob un sy'n grisio yn gallu tystio i hyn. Fe deimlo nhw rhywbeth. Fe glywo nhw yn wirthiol. Chi'n gallu dweud bod chi wedi clywed gyda clistiau o'r eidron, ond chi wedi clywed yn ysbrydo. Fe glywoch chi lais yr Iesu yn galw arnoch chi. Ac wedyn siwr o fod, dwedwch chi, ond dwi ddim yn heiddi fe. Dwi wedi cablu ei enw, dwi wedi torri ei ddydd. Dwi wedi bod yn byw bywyd afradlon. Ond rhywsut mae'r llais yn parhau i alw ac yn parhau i guro. Mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi. I beth? I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Dyna'r neges. Ond dyna yw'r neges bob un sil. Dyna yw'r gwahoddiad i chi ddod pan ych chi'n teimlo presenoldeb yr arglwydd. Beth ych chi fod i wneud? Dewch, be mae'n dweud? Dewch!
I olch i'ch beia I gyd, eich diffyg heiddiant chi, y cyfan, eich bywyd a fradlon, dewch ag a droed y groes yn afon Calfari, yr Iesu sy'n fy ngwadd I dderbyn gyda'i saint. Mae'n eich gwahodd chi I dderbyn maddeiant gyda'r saint. Ffydd, gobaith, cariad, pur a hedd a phob rhyw nefel fraint. Dyna sydd I gael yn yr arglwydd Iesu Grist I rai sydd ddim yn heiddi fe. I rai sydd I cablu a rhegi a byw yn afradlon. I rai sydd bod llawn bachder crefyddol a moesau. Beth bynnag yw'r bywyd afradlon, sy'n eisiau ni ddiffinio beth yw bywyd afradlon. Bywyd afradlon yw bywyd heb Grist. A throi cefn ar Iesu Grist. A yrru fe I ffwrdd a cael clistiau a cuddio'r llygaid. Dyna yw bod yn afradlon. Ond dyma yw yr efengil i'r rhai sydd ddim yn heiddi fe. Ac na fydda'r rhai yn ymateb fel hyn arglwydd. Dyma fi ar dy alwadi canafennaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. O gna fi'n wynach na'r era. Dych chi'n teimlo'i bresenoldeb? Wel, mae Eseia wedi taro'r hoelen ar ei phen, ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef, gelwch arno tra fydd o'n agos. O, fanteisiodd yr rhai oedd yn yr ystafell a'r bresenoldeb yr Iesu. Dychmygwch y tragedi, agor y drws, a cerdded o'na, a dweud, rhyw ysbryd oedd yna, rhyw beth yn ein dychymyg ni oedd e, a troi cefn. Dychmygwch y tragedi. Ond am bresenoldeb yn yr ystafell, yr oedd yr Iesu atgofodedig yno o'i blaenau nhw. Roedd yn amlwg pwy oedd e. A'r gras, a'r cariad, dyna chi ddiwygiad o bob diwygiad. Yr ysbryd glân yn tywall yn llenwi'r lle. Ceisiwch felly, os ych chi'n teimlo'i bresenoldeb e, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gaelef, gelwch arno tra fydd o'n agos. I orffen yn drydydd, cysur yr Iesu. Am gysur, daeth yr Iesu i'w ddisgyblion. Achos mae'n atgoffa nhw'n syth o'r efengil. Mae'n rhoi y darlun mawr i'r disgyblion a'r dilynwyr, a'r darlun llawn o'r cychwyn un, o'r eiliad mae'n dod i'w plith nhw. Adnod 36. Ac a hwy yn dywedyd y pethau hyn, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canol hwynt, ac a ddywedod wrthynt tangnefedd I chwi. Fe roddodd yr efengil iddyn nhw yn syth. Tangnefedd, dyna oedd ei hangen. Y tangnefedd, sylwch, nid rhyw gyfarchiad arferol, bore da, pnawn da, na dim I felly yw hwn. Beth yw hwn yw, mae e'n dweud wrthyn nhw beth mae e wedi darparu iddyn nhw ar y groes. Dyma beth sydd angen arno chi. Yw'r tangnefedd a wnes I ddarparu ar y groes. Yr heddwch cydwybod a heddwch a Duw. Dyna yw'r tangnefedd y disgrifir fan hyn. Fe ddaeth hyn oll yn bosib trwy ei fywyd a'i farwolaeth ar y groes. Ac felly mae'n atgoffa nhw o'r efengil yno yn yr ystafell yna. Mae'n dweud wrthyn nhw yno ar y groes talais y pris am bob un o'ch camweddau ac am bob un o'ch pechodau. Dyna oedd rhaid ei wneud. Mae'n atgoffa nhw. Roedd rhaid I mi fynd i'r groes. Mwyn I ni gael bod yn blant I Dduw, mwyn I ni gael ffordd wedi hagor i'r nefoedd, dyna oedd rhaid ei wneud mwyn bodloni gofynion y tad. Tangnefedd I chwi. Roedd rhaid i'r Iesu gadw'r gyfraith yn ein lle. Mwyn i'r tad fod yn gallu, fel mae'r emynydd yn dweud, gweiddi bodlon. A'r tad yn gweiddi bodlon am y mab. Am ei fywyd am ei farwolaeth mae wedi cadw'r gyfraith, fe geith cynrychioli fy mhlant I, fe geith fynd i'r groes fel ei cynrychiolwr. Fe geith fynd yna, pam achos mae wedi byw bywyd perffaith, mae wedi bodloni gofynion y tad, wedi gwneud y cyfan. Fe dalodd pris yn ar y groes am ryddhau pechaduriaid
am ein rhyddid ni. Fe nath hyn trwy roed ei fywyd a marw drosom. Fe gymerodd Iesu Grist y gosb. Roedd rhaid cael am bechod. A sydd dal am bechod, mae dal cosb am bechod. I'r rhai sydd ddim yn Iesu Grist, fe fydd na gosb uffern tragwyddol. I'r rhai sydd ddim yn dod at Grist, i'r rhai sydd ddim yn gallu dweud, yr oeddwn ni'n farw ac nawr yn fyw, mae dal cosb arnoch chi. Does dim maddeiant i chi os nad i chi yn Grist. Dyna'r tristwch mewn rhai capeli, maen nhw'n cyhoeddi'r efengyl fel bethau Iesu Grist wedi marw dros bawb. Dyw e ddim wedi marw dros bawb. Dyw e ddim wedi marw dros bawb. Mae wedi marw dros ei blant. Mae wedi marw dros yr rhai sydd yn eiddoedd o fe. Ac felly os ych chi ddim yn dod at Grist, os ych chi ddim yn cyffes i'ch bechod, fe fyddwch chi'n cael eich cosbi ac hynny am dragwyddoldeb. Nawr mae hwnna tu hwnt i'n deall ni, mae'n afiach, mae'n erchyll o ystyried, mae'n beth sy'n mor frawychus. Os fyddwch chi'n mynd i'ch bedd heb dderbyn maddeiant pechodau, ni fi dim byd nath Iesu Grist yn eich gorchuddio chi. Fe fydd na gosb tragwyddol i chi. Ac mae yna i lawer yn barod, sydd wedi mynd i'r bedd ac wedi anwybyddu Iesu Grist a'i groes a'i atgyfodiad. Ond nid felly y rhai sy'n dod at Grist. Dyna yw'r efengyl, dyna beth sy'n neud e mor bwysig. Rhaid dod at Grist. Rhaid dod at droed y groes. Rhaid galw am drigaredd. Rhaid fod yr enaid yn dyheu. O ddiw graslo maddau i mi fy mechodau. Ac wrth ddod at Grist, chi'n gweld yno ar y groes, fe dalodd Iesu Grist y pris am ein pechodau ni. Ond dim ond i'r rhai sydd yn dod ato. A'r rhai sy'n dod ato yw'r rhai y mae'n arwain. Mae'n anhygoel yn dweud. Mae'r cyfan o ras. Felly pan mae'n dod i'r stafell ac yn syth bin, mae'n dweud Tangnefedd i chwi. Dyma yw'r efengyl. Rhaid oedd i mi fyw mwyn cadw'r gyfraith a bodloni'r tad. Rhaid oedd i mi farw i gymryd y gosb am fy mhlant. Rhaid oedd i fi atgyfodi mwyn concro pechod y bedd a Satan. A mae yna, a mae'n dweud wrthyn nhw, Tangnefedd i chwi. Yr oedd ei bresenoldeb yno yn gysur gan ei fod wedi dod yn ôl o'r meirw yn fyw yn fuddigoliaethus. Ac mae hyn yn ei hunan yn Tangnefedd, ond mae'n Tangnefedd yn syth bod e'n nôl gyda nhw. Roedd hwnna'n rhywbeth. Roedd yna heddwch iddynt. Roedd e wedi ennill y frwydr. Ac wrth edrych ar y marciau yn ei gnawd am heddwch a ddaeth iddynt, y gwnaeth yr Iesu hyn oll ei mwyn nhw. Nad oedden nhw'n heiddi fe. Fe ddywed wrthynt i dawelu ei hofnau, yr amheuon. Sawl un sy'n dod i oedfa ac yn credu, ond yna mae yna rhyw amheuon yn dod i fewn. Ac yn meddwl, wel, a nes i hyn, a nes i llall, a nes i... Ac yna mae presenoldeb Crist yn delio gyda'n amheuon, gyda'n hofnau. A mae'n dweud wrthyn ti dywelu'r ofnau sydd yn ei cylonau. Yr rhain sydd yn dod o'r meddyliau a gododd yn ei cylonau, mae'n dweud tawelwch. Ond nid yw'r efengyl yn llwyr yma am bresenoldeb oedd yno, am gariad, am drigaredd, am gysur, adnod 44 ymlaen. Gwrandewch ar y geiriau yma. Syth ar ôl yr holl brofiadau yma, adnod 44 ymlaen. Ac y fe a ddywedodd wrthynt, dyma'r geiriau a ddywedais i wrthych. Pan oeddwn ni eto gyda chi. Bod yn rhaid cyflawni pob peth a sgrifennwyd yng nghyfraith Moses, a'r proffwydi, a'r salmau amdana fi. Ac yna grandewch ar hwn. Yna yr agorodd fe ei deall hwynt, fel y deallant yr ysgrythurau am eiliad. Ac fe a ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd,
ac felly yr oedd rhaid I Grist ddioddef, a chyfodi o feirw y trydydd dydd, a phregethu feirwch a maddeuant pechodau yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem. Ac yr ydych chwi yn dystion o'r pethau hyn. A yw yr arglwydd yn agos at rhywun sydd yn gwrando heddi? Ac os yw yna cymerwch gysur a hyder wrth alw arno, y mae wedi ennill y frwydr, y mae wedi talu'r pris, y mae wedi profi ei fod wedi concro'r bedd, fe ddath nôl o'r bedd yn fyw yn fuddugoliaethus, mae wedi ysgynu i'r nefoedd. Mae yno ar ddeheulawr tad yn eiriol trosom ni. Mae wedi gwneud y cyfan. Ac felly dewch ato. Edifarhewch a chredwch yno. Dyna'r neges. Dyna fydd y neges. Does dim ateb arall. Edifarhewch am eich diffyg heiddiant. Am eich bywyd afradlon. Am eich balchder. Am eich hunanoldeb. Edifarhewch o'r cyfan, achos at rai fel chi y dath Ac mae'n croesawu rhai fel chi I ddod ato. Mae'n gwahodd chi. Mae'n eich gwahodd chi. Mae'n dweud, yr Iesu sy'n fy ngwadd I dderbyn gyda'i saint. O, dyna chi wahoddiad. Dewch trai fod yn agos, galwch arno. Plediwch ag ef, a dwedwch hwn, dyma chi weddi, os yw yn dod o'r galon, dyma weddi enghraifft I chi, arglwydd, dyma fi, ar dy alwad I, canna fenaid yn y gwaed, a gaid ar galfari. Gadewch I ni weddio. O Dduw, graslon I ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ei farwolaeth, ond hefyd o Dduw yn diolch am yr atgyfodiad. Ac yn diolch am gadernid yr efengil, ac yn galw arna ti, drigarhau ac I weithio, ac I bresennoli dy hun yn ein plith, o tyrd ein plith, ac aros gyda ni, gad I ni deimlo dy bresenoldeb yn yr oedfaon, wrth I ni fynd a dod yn ein cartrefi, gad I ni deimlo dy agos atrwy, tyrd gweithio'n rymus, a diogela ni'r rhagor i'n drwg, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. I ni newid yr emyn olaf I 594. 594, dros bechadur bios farw. Dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion nesid orfod crymu pen. Dwed I mi, ai fi oedd hwnnw, gofiodd cariad rhad mor fawr, marw dros un bron a syddo yn gehenna boeth I lawr. 594 gyda ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.